esteemed guests, and I would like to invite them on stage. We have ये हम सब जानते हैं कि इंडिया में हर शुभ काम की शुरुआत हम ऊपर वाले का नाम लेके करते हैं। ये शाम बहुत ही स्पेशल है हम सब के लिए। So lighting of the lamp in the name of our Lord. It's beginning this prestigious event. Thank you so much for doing the honor. Let's give a huge round of applause, ladies and gentlemen, keeping up with the into and energy in this room. Thank you. All right, ladies and gentlemen, to set the tone for this evening, ladies and gentlemen, we have a very special performance for all of you. I am Press Party. It's an honor for all of you. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to announce the winner of the CSR Journal Special Commendation Award in Corporation Social Responsibility 2024. Riddington Foundation, congratulations, they are being recognized for their impact project, augmenting water and connecting ecosystem and improved well-being of tribals. I would request everybody, as they are here with us tonight at a very special evening, please give a huge round of applause. This wouldn't have been possible without your love and support. So जोर से तालियां होनी चाहिए. Guys, come on! खुशियाँ डबल हो जाती हैं जब एक साथ हम सेलिब्रेट करते हैं. So congratulations to this wonderful team. जितना अच्छा आप काम कर रहे हैं इस देश के लिए. Hats off to each and every one of you. Thank you so much, sir. Have a wonderful evening. All right, ladies and gentlemen, with this now moving ahead, continue with the into and support. Now we have honor to have on stage our next is to the Central Coalfield Limited. It goes to you. Please give a huge round of applause, and I request you to please join me on stage and all our members on the dais to present this award to this wonderful team doing a fantastic job in the market. A huge round of applause, everybody. Congratulations once again. Moving ahead for the first runner-up in the Women Empowerment and Child Welfare category, and it goes to Bharat Aluminium Corporate Limited. Congratulations! Let's give a huge round of applause to them and welcome them up on stage. One positive and optimistic change that we have been able to see is that we are able to empower them and make them, do our bit in making them financially independent. So I'm sure that is one which is going to leave a longer and larger impact on the women of Maharashtra. Lovely. Can we have a round of applause for her, please? Well, मैं आपको बता दूँ शाम बहुत in today's times. Being mentally strong, psychologically strong is very important. There are many people around you who would try to discourage you, demotivate you. But there is one thing that one should always believe, that you have it in you and no one can pull you down till you... How did you experience as a young athlete in the 80s shape your view of women in sports today? Your experience, if I ask you, if you as in 80s, you have shaped all the way your journey, if I ask you to describe it in a short word, what would you like to say? आपकी जो जर्नी रही है इतने सालों की, आपने इतने सारे लोगों को इंस्पायर किया है. One of them is me. मैं आपसे जानना चाहती हूँ how it had been. Okay, now I am an IOA president and even Rajya Sabha member, but it's all because of my sports.
the sports, when I was doing sports, there is not much facilities at all. 1980, I was 16 years, participated in Moscow Olympics. Within 4 years, I made a lot of changes. 1984, I missed bronze by 1/100th of a second in 400 hurdles. So within 4 years, lot of changes. It's only because of my passion and hard work and focusing on my event. So now, whatever I am now, it's only because of my sports, my hard work. मैम इतने साल हो चुके हैं, इतनी लॉन्ग आपकी जो जर्नी रही है, यू हैव इंस्पायर्ड सो मेनी एथलीट्स आउट देयर. ऐसा एक कोई मैच या ऐसी कोई जर्नी इस शाम जो आप हम सबके साथ शेयर करना चाहते हो, विच रियली मोटिवेट्स ऑल द लीडरशिप सिटिंग हियर विद अस. एनी कोई ऐसी जर्नी आपको याद है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हो? एनी ऑफ द मेमोरीज? See, okay, so for me, lot of good memories and lot of, to achieve that, I have lot of hurdles also. Now even I have an academy also, and my major issue is for my students is, see, my academy, I have 25 athletes and 2 Olympians I produced and 78 international medals and all those things. But if they get job, their motivation is only for job. So I used to tell that I got the job in 1982. If my aim is to achieve a job, then I could have now not close to the Olympic medal or 103 international medal I won for the country, and now I become IOA president and MP and all. That focusing is not there now. And for me, lot of good memories like 1986 Asian Games. I think 650 Indian contingent has gone for the Asian Games, but India have up to athletics no gold medal at all. Overall, India won only 5 gold medal at that time. That 4 of the gold medal I have won myself, 100, 200, 400, 400 medals. So I always made my country proud, you know. So, and India was in 14th position at that time and had come because of my medal came to 4th position. So good memories. Ma'am, if I ask you today in 2024, who's that one player which really inspires you or you look up to, yeah, this is the one who's going to make Indian team really, really proud. If ऐसा कोई एक name है, inspiration है, any of that influencer who would like to name out? You mean no? Now lots of players are coming up very well. Now this time Para-Olympians has done very good performance in Olympics, and even our athlete. Earlier when I was doing sports, only missing bronze by 100 or 1/10, and maybe 1 medal from hockey, gold medal from hockey, Dhyan Chand, and slowly we started getting weightlifting, shooting, wrestling. And so many, now we started getting even athletics. Neeraj has won a medal in athletics also. So I think now players are coming up, doing good now. Everyone is doing good. Let's give a huge round of applause to this wonder woman, everybody. Thank you so much, ma'am, for sharing this insight with us. Have a wonderful evening. Alright, ladies and gentlemen, with this now moving ahead, we are pleased to present the next CSR Journal Special Commendation Award in everybody. मेरी स्माइल जो है वो रुक नहीं रही है. I am so happy that you have joined us this evening. Thank you so much, sir, for gracing this occasion with your kind presence. All right, now moving ahead to the first runner-up of the education and skill. Many congratulations to Hindustan Petroleum Corporation Limited. Keep up the good work that you are doing. We are so proud of you. You're with us at such a wonderful evening. Well, Navdeep, I must say you look so handsome this evening. Congratulations for the win. It's such an honor for me कि मैं ये शाम आपके साथ in one of the best room we are celebrating your win together. Congratulations. Can we pass him the mic, please?
Well, मैं definitely ये moment नहीं छोड़ने वाली हूँ. I have some questions for you and I'm so happy. You look very handsome, ma'am. Can we have a huge round of applause for him, everybody? Come on. Navdeep, congratulations. I would just like to ask you, how does it feel to bring home the gold? What would you like to say? सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा. आपने इतना अच्छा इंट्रोडक्शन दिया मेरा. काफ़ी अच्छा लग रहा है मैं. और जब खिलाड़ी के लिए सबसे अच्छी बात यही होती है कि जब वो देश के सम्मान में शामिल होता है तो उसकी खुशी की सीमा नहीं होती. करेक्ट. तो मेरी भी अभी खुशी की सीमा नहीं है. काफ़ी अच्छा लग रहा है. वेल नवदीप, आपकी जो जर्नी रही है वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग रही है. कैसा फील होता है एज वी कंपेयर टू टोक्यो टू पेरिस? अगर हम कंपेयर कर, मैंने आपका एक इंटरव्यू देखा था जहाँ आपने बताया कि जब आप ये पेरिस ओलंपिक के लिए जा रहे थे, आपकी जो जर्नी थी, यू वर वॉचिंग अ मूवी ऑफ कार्तिक आर्यन विच रियली मोटिवेटेड यू with so many things. What was that one thing that really motivated you from that series? And here we are celebrating your goal today. It's such a proud moment for all of us. So, what would you like to say? मैं बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखता हूँ. मेरे को अच्छा लगता है क्योंकि स्पोर्ट्स हम खेल रहे होते हैं तो मेरे को एक ऑफ ट्रैक एक चीज़ चाहिए होती है जो मेरे को रिलैक्स करे. तो वो मेरा मूवी है. और मैं चंदू चैंपियन देखने के लिए इसलिए ज़्यादा उत्सुक था क्योंकि वो हमारे पैरा एथलीट मुरलीकांत पेटकर सर पे बनी है. और उनकी लाइफ को लेके काफ़ी मोटिवेशन था. जो वो स्ट्रगल उन्होंने झेला, जो वो फेस करके आए हैं, जो उन्होंने जीवन में जो कठिनाइयाँ झेली. रेसलर बनना चाहते थे, बॉक्सिंग बाद में ज्वाइन किया और फिर आर्मी में बुलेट लगने के कारण उन्होंने पैरा एथलीट्स पैरा स्विमिंग ज्वाइन किया. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी थी सर की. तो जितने उतार चढ़ाव उनकी जितनी अगर प्रॉब्लम झेले हैं, क्योंकि मेरे को नहीं लगता कि जितना वो प्रॉब्लम झेल चुके हैं वो 2-3 घंटे की मूवी में वो हो सकता है. प्रॉब्लम तो उससे भी ज़्यादा रही होंगी. तो काफ़ी मोटिवेशन वहाँ से मिला और वो मोटिवेशन मैंने पेरिस में यूज़ की. नवदीप, आपको आइडिया भी नहीं है कि आप कितने सारे लोगों को इंस्पायर करते हो. सो मेनी पीपल लुक अप टू योर स्पिरिट. Hats off to you and congratulations. Last thing I would like to ask you, any message you would like to give to the young athletes who are out there looking up to you? What message would you like to give them? यंग एथलीट्स के लिए मेरा मैसेज यही रहेगा कि आप कभी भी अपना फोकस से डिस्टर्ब ना हो और जो भी आप टारगेट्स अपने लिए रख रहे हो अपने जीवन के लिए और अपने गेम के लिए, उसके लिए फुली डेडिकेटेड हो जाओ. और जब आपका डेडिकेशन आपके साथ होगा और आपकी मेहनत आपके साथ होगी, आपको रिजल्ट ज़रूर अच्छा मिलेगा. आप बहुत ही इंस्पायरिंग हो नवजीत. लेट्स गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज एवरीबॉडी. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. हैव अ वंडरफुल इवनिंग. मैं आशा करती हूँ कि ये शाम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मेमोरेबल हो. दिल से नाइट. Alright, ladies and gentlemen, with this moving ahead, it's my pleasure to announce the next recipient of the CSR Journalist Special Commendation Award in Corporation Social Responsibility 2024. It's an honor to go beyond and it goes to, I request my dignitaries to please present the honor. Nothing better like each and everybody putting your hands up together and celebrating. Big fan of football. He is here this evening. Can we pass the mic to him? A very good evening to Sunil sir, the football champion, who have joined us at the 7th edition. Can we pass on the mic? Sir, I am so sorry. Light stage पे थोड़ी ज़्यादा है तो मुझे आप देख नहीं रहे हो. But मुझसे ज़्यादा खुश इस वक्त इस रूम में और कोई नहीं होगा. Where I am getting a chance to interact with you. Sir, a very good evening to you. आपको देख के मुझे छोले भटूरे की याद अपने आप आ जाती है. Can we pass the mic to him, please? Yes. Thank you. A very, very good evening to you, sir. Thank you so much for gracing this occasion with your kind presence. Thank you So so much happy to have you here with us.
We all know your journey. आपने जिस तरीके से शुरू किया है, आप जिस तरीके से you have inspired the youth. How does it feel, firstly, to be on at the 7th edition of CSR Journal Excellence Award? Thank you so much for having me, first of all. I'm in a fix whether I should speak in Hindi or English. I'll try to juggle it up so that everyone is happy. बहुत शुक्रगुजार for everyone for having me here. I'm really happy to be among so many champions, people who do genuine good work in the society. आप सबको बहुत मुबारक हो, all the ones who have won. I'm pretty sure you keep up the good work, and thank you for motivating people like me. So love having you here with us. Let's give a huge round of applause to this gentleman, ladies and gentlemen, as we are delighted to present the CSR Journal Pride of Indian Award 2024. This award celebrates individuals who have made remarkable contribution to their field and inspired countless others through their dedication and excellence. Today we honor the one of the best. I am a big fan. I am so honored to be sharing the stage with him. Give a huge round of applause for Mr. Sunil Chhetri to celebrate Indian footballer and captain of the national team whose achievement of the field have made Indian proud. Everybody a huge round of applause, please. I would like to invite him on stage and request our esteemed dignitaries on the dais to present the prestigious award to Mr. Sunil Chhetri. Sunil sir. Thank you so much. Sunil sir, such an honor to share the stage with you. Thank you. A very warm welcome to you. You look so handsome, huh? Thank you. Well, आपकी story किसको नहीं पता है? You really inspire the youth out there. Tonight, as we celebrate you, celebrate your journey, celebrate all that struggle that you've been huddling all these years. What would you like to say? अगर मैं आपसे पूछूं एक ऐसा message to the youth who would love to pursue their passion, no matter whether it's football or any other career, what would you like to say? Tell them. Generally, I only give advices to sports people, so I'm not sure whether, but I'll try. To all the youth, it's very simple. Eat well, dream big and nice, work really hard as according to your dream. Make sure you're nice and kind. Stay happy, don't take stress, things will be fine, and do good. Thank you. So no matter whatever it is in your day-to-day life, आपके daily routine में एक ऐसी चीज़ जो कुछ भी हो जाए, आप कितने भी स्ट्रेसफुल हो, आपके कोई भी कॉम्पिटिशन्स हो, कोई भी अवार्ड्स हो, कोई भी इवेंट्स हो, पर आप वो चीज़ मिस नहीं करते। वो कौन सी ऐसी चीज़ है which you are dedicated towards? Sleeping. आप मेरे घर के बाहर बैंड बाजा बजाइए, कुछ भी कीजिए, मैं 10:30-11 I sleep. I'm pretty good at that. My wife keeps complaining no matter what happens. बच्चा रो रहा है. I'm just blessed with a baby boy now. बच्चा रो रहा है, but मैं उठता नहीं. Don't clap. My wife will listen to this. It's been 1 year. The kid wakes up at night. I don't. I sleep. Not because I don't want to get up, but because I'm blessed. I can sleep. I'm a big fan of yours. I've seen all your interviews. No matter what, ये question ही बहुत stupid है, but फिर भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी. If it's not football, what would you have been? Miserable. That's true. I think I owe a lot to sports. If I wasn't a sports person, I probably would have been miserable. But to give an answer to your question, I would have tried to be an army officer. All my fathers, my uncles, everyone are from services. So I would have tried, not that I'm that good, but I would have tried to get into army somewhere. So out of the topic, everywhere, sports से related और सब चीज़ों से related. Do you watch Bollywood music, Bollywood pictures and music? Not as much as Navdeep does. Navdeep loves Bollywood movies. I used to watch when I was younger. Now, थोड़ा time कम हो गया, so I don't. But तो अगर मैं आपसे पूछूं, who was your favorite actress? Would you like to share with us?
I'm sure there might be. Apart from my wife, she acts well. Oh. I was mature to you. I was a huge fan of Konkana Singh, but sadly she doesn't act more. Yeah, so I was a huge fan of hers. Yes. Last movie या कोई series जो आपने binge watch की हो? Oh, मेरे हाथ में नहीं है. My wife decides. The thing, they all know it. The thing that we watched last was a repeat of Afterlife. If you haven't watched it, बहुत शर्मिंदल बात है, but I'm giving you a thing to watch. It's called Afterlife. It's by Ricky Gervais. You will love it. Lovely. Sir, last question. I'm sure I'm not going to trouble you anymore. You know the youth today compared to what it was in the 90s. अगर आप compare करें तो आज का जो youth है बहुत ही ज़्यादा different है. एक message अगर आप आज के जो youth को देना चाहो to come up, you know, follow their day-to-day routine and to come up as their aspiration and fulfill all their goals in their life, what would that one message be? The good thing is there is no youth over here, so I'm not going to lecture them. I think the difference that the youth has now than when we were there, because I'm a fossil, is that you have a lot of information on your fingertip. Make sure you use it for your advantage. Lovely. We should give a huge round of applause to Thank you so much, guys. Have a lovely evening. Thank you. Sir, thank you. Thank you so much for gracing this occasion with your kind presence. Pleasure having you here with us. A huge round of applause, ladies and gentlemen, for this man. Alright, ladies and gentlemen, I hope the energy is high in this room. Thank you so much, Arvind. Thank you. Well, ladies and gentlemen, it's an absolute honor for me to invite and have with us a huge round of applause for Shri Om Birla, Honorable Speaker, 18th Lok Sabha. A huge round of applause of the Kota Bundi constituents focusing on religious development and public welfare initiative. He is here with us this evening at this very special occasion, and we should give a huge round of applause and welcome him for being a part of the CSR Journal Excellence Award 2024. A warm welcome to you, sir. Happy to have you here with us. Media, please settle down. Well, ladies and gentlemen, let's give a huge round of applause for Ankur and team for performing us so well. Thank you so much for the entire team. Well, we also have one of the best actor who is here with us this evening, Mr. Ayushmann Khurrana. एक बार जोरदार तालियां उनके लिए भी हो जाए. Well, making the most of this time opportunity. संदीप मेरे साथ बैठे हैं, उन्होंने बोला कि ओलंपिक पेरिस से वापस आ तो इन्होंने ड्रीम गर्ल 2 देखी. मैंने पूछा कहीं पूजा से प्यार तो नहीं हो गया इनको. इनका मैंने लाइव देखा था थ्रो करते हुए. आई थिंक इज अ लेजेंड.
Lovely. So you have played so many roles, whether it's real life or real life. If I ask you one message which you would like to give to all the youth sitting out here who's watching us, what would that one message be? Okay, I think इनके लिए दो triggers होते हैं युवाओं के लिए और हमारे देश में opportunities की अब कोई कमी नहीं है. बिल्कुल. This is the best time to be an artist, best time to be a sports person. So I'm glad that it's the best time to be Indian as well. So if not an actor, what would you have been? ये सवाल बहुत ही अलग है क्योंकि मेरी जर्नी ऐसी रही है. पहले मैं रेडियो में था, थिएटर में था, फिर टेलीविजन में था, जर्नलिस्ट भी रह चुका हूँ. तो प्लान B, C, XYZ तक मैं बहुत प्लान्स के बाद यहाँ पर पहुँचा हूँ. धीरे धीरे बेबी स्टेप्स लेकर पहुँचा हूँ. तो बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ मेरे पास और सही अपॉर्चुनिटीज़ मिलती भी गई. यूनिवर्स हैज बीन रियली काइंड. Lovely. Can we have a round of applause for him, please? एक लास्ट ये क्वेश्चन आप यार मेरी फिल्म में ऐसी कि डायलॉग सुनकर पता नहीं फैमिली ऑडियंस है यहाँ पर. So please, what any of your favorite? पहली फिल्म से बोल रहा हूँ. Yes. स्पर्म से थोड़ा ऊपर आकर देखो, हार्ट नाम की चीज होती है. What about love? ये सिर्फ प्यार की भाषा जानता है. क्या बात है, जोरदार तालियां. Thank you so much, so pleasure having you here and very good evening to you, dear Mirza. Thank you so much for joining us. Heartfelt welcome to our guests. Let us offer them a round of applause as they join us here this evening while we take a couple of minutes here. A huge round of applause. Shri Sunil Tatkare, Member of Parliament, Lok Sabha and Maharashtra State President, Nationalist Congress Party. We already request Amit Sir to felicitate our member at dais who have joined us here this evening. Special moment on the count of 5, 4, 3, 2 and 1. A huge round of applause, ladies and gentlemen, for this special segment. Thank you so much, sir. Thank you so much, ma'am, for doing the honor. It's an absolute pleasure, sir. Thank you so much for gracing this occasion. और अमित सर, इसी के साथ आपके बैठने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी to please join me at the dais and address the gathering this evening who have been part of this 7th edition. A huge round of applause for Mr. Amit Upadhyay. कटो यार. भाई थोड़ा बस ठीक है. हाँ रिकॉर्डिंग है. काश हमारी किस्मत में ऐसी भी कोई शाम आ जाए, एक चांद फलक पर निकला हो, एक चांद जमीन पर आ जाए. गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन. आज आप सबको यहां देखकर वाकई ये महसूस हुआ जैसे चांद जमीन पर उतर आया है. मेनी थैंक्स टू ईच वन ऑफ यू. मुद्दों पर बड़ी से बड़ी बहस को जो मुस्कुराकर हैंडल कर लेते हैं उन्हें ओम बिरला कहते हैं. हमारे बीच आज मौजूद हैं. लोकसभा भी जरूरी नहीं समझा. हमारे बीच हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री आने वाले थे. थोड़ा विलंब हुआ है उनको आने में, तो हम इंतजार करेंगे. शायद थोड़ी देर में वो हमारे बीच में आ जाएं. वो एकनाथ शिंदे जी का मैं धन्यवाद देना चाहता हूं. वो पिछले 3 बार से CSR जनरल एक्सीलेंस अवार्ड्स का हिस्सा रहे हैं और हमेशा उपस्थित रहकर हमारा उत्साह बढ़ाते रहे हैं. सो वी विल अवेट हिज प्रेजेंस. मैं आज CSR जर्नल के बारे में
कुछ बात नहीं करना चाहता, लेकिन CSR जनरल के साथ रहकर जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो मैं जरूर आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। एक्सक्यूज मी, जस्ट सम वाटर। Sorry, I have a bad throat. Sorry. हमारे दोस्त यहाँ जो भी बैठे हुए हैं, हमारे अवार्ड्स की थीम इंडिया फर्स्ट है और उसकी सब थीम है विमेन एम्पावरमेंट। अगर आप यहाँ देखेंगे, लास्ट ईयर भी कुछ ऐसा ही हुआ था। जब मैं यहां देखता हूं कि द नंबर ऑफ विमेन सिटिंग हियर, तो ऐसा लगता है जैसे मैं 3-4 हर साल जब ये अवार्ड्स होते हैं तो मैं बार बार ये कहता हूं कि विमेन एम्पावरमेंट के बारे में Everybody, I request you to huge round of applause, please. Congratulations, congratulations. Ayushmann, this is a very prestigious event that you have won this evening. A last message or last anything you would like to share with all our audience or leadership who are here with us this evening at the audience. श्रोतागण को नमस्कार। यहाँ पर बैठे सभी महानुभावों को सादर प्रणाम और हमारे पैरालंपिक ओलंपिक के लेजेंड्स सदा रहे भाग्यवान। जय महाराष्ट्र, मेरा भारत महान। इस व्यक्ति का विशेष का नाम है आयुष्मान। अमित जी, आपने प्रेरित कर दिया हिंदी में वार्तालाप करने में, बोलने के लिए। बहुत ही खूबसूरत जुबान है आपकी। इन द वर्ड्स ऑफ आवर फॉर्मर प्रेसिडेंट लेट श्री APJ अब्दुल कलाम साहब, सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने वो होते हैं जो भी नींद से जगाते हैं। और ऐसा लगता है कि बचपन से जागता रहा हूँ मैं, आजीवन भागता रहा हूँ मैं। तो ये अवार्ड मैं उन्हीं को समर्पित करना चाहता हूँ जो सपने देखने का और उन्हें पूरा करने का साहस रखते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू CSR जनरल, थैंक यू ओम जी, थैंक यू पीयूष, थैंक यू अमित जी। Thank you so much, Ayushmann. Pleasure having you here. Have a wonderful evening and enjoy this night with us. Thank you. All right, ladies and gentlemen, moving ahead, we are now about to celebrate our incredible national heroes in sport. It's with great pleasure that I invite our awardees on stage. Please put your hands together, the young and very talented. We have Navdeep Singh, India para-javelin thrower, and Avni Lekhara, India parachuter. जोरदार तालियां हो जाए। I would request everybody, तालियां रुकनी नहीं चाहिए। They are the one who have made our Indian proud, all of us proud. In this room we have these young, so सभी के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगी जोरदार तालियां continuously बजनी चाहिए for both of them who have joined us this evening for the CSR Journal Excellence Award 2024. We are so honored to have these young talented people who are inspiring so many young athletes out there. Congratulations to you. Our esteemed dignitaries on the dais, I request you to please present the award to them. And congratulations to our hero. Your remarkable achievements inspire us all, and we want to express our heartfelt gratitude as a token of appreciation for your dedication and hard work.
I am pleased to announce that the CSR Journal, in collaboration with Siddha Group, is extending a support to you. Navdeep Singh with a contribution of ₹5 lakh as our emotional thanks. This gesture is meant to honor our journey and commitment of excellence. Your journey means a lot to us. A huge, huge, huge round of applause. And also, ladies and gentlemen, to Avni Lekhra, Hiten Shetty and Hiten Shetty in association is extending a similar gesture of support, showing our gratitude for our outstanding contribution to sports and inspiring many out there. A small token of gesture to both of you for making India proud. We all admire you. You are known for someone special. Congratulations, everybody. We should give a standing round of applause to the one who have made Indian proud. 2024 is nothing less than a dream. Congratulations to these wonderful people. Once again, requesting everybody to please give a standing ovation to these true superstars joining us this evening. Thank you for making India proud. I really like Ayushmann Khurrana's movie, and I would like to request him to come and sing or maybe say something for me. We have Ayushmann Khurrana back on stage और Avni loves Ayushmann Khurrana. हम सब उनसे प्यार करते हैं for the poetry and song that he dedicated and shared it with us. So Avni, ये शाम आप जो भी बोलो आपकी सारी ख्वाहिशें पूरी है. What would you like to say? The man is here with us on stage. Whatever you want to say. Hello. Avni, thank you so much for the love. Both you and Navdeep are Gen Z legends. Normally Gen Z के साथ legend शब्द हम use नहीं करते, लेकिन जितना आपने ज़िंदगी में देखा है और जो किया है, you are truly legendary. Thank you for inspiring us. A big salute to both of you, Navdeep and Avni. ये ट्रैफिक में आते आते कुछ सोचा था मैंने कि मैं कुछ बोलूँगा. मैं कहना चाहता हूँ कि ये खिलाड़ी कुछ ज़िंदगियाँ जीकर और कई ज़िंदगियाँ मर कर आए हैं। ये खिलाड़ी कुछ ज़िंदगियाँ जीकर और कई ज़िंदगियाँ मर कर आए हैं। हाल ही में विश्व स्तर की श्रेणी में आगे बढ़कर आए हैं और ज़िंदगी कई चुनौतियों के शिखर पर चढ़ कर आए हैं। ये वो लोग हैं दोस्तों जो किस्मत की लकीरों से लड़कर आए हैं। I'm proud of you, Navdeep, proud of you. Thank you so much. और मैं उम्र में आपसे थोड़ा सा बड़ा हूँ तो I'll give you the blessing for long life, for your huge success in personal and professional life. Ayushmann Bhava. Thank you, thank you. Can we have a picture together? A huge round of applause, ladies and gentlemen, for the wonderful people, incredibly talented. You are on stage together, joining us. Thank you, congratulations once again. Thank you Ayushmann for joining us on stage. जोरदार तालियां हो जाए एक बार फिर हमारे champions के लिए who have made Indians so proud. All right, ladies and gentlemen, now moving ahead to next. We are thrilled to present the CSR as individuals who have made exceptional contribution to them. Such an honor to have you here with us. Excuse me guys, are you sitting? Thank you.
such an honor to share this stage with you. Thank you so much firstly for gracing this occasion with your kind presence. I would request you nothing better अगर इस शाम आप 2 शब्द हमारे साथ share करना चाहें, how's the feeling and what would you like to share with us? Excuse me. I announced my retirement in Athletics 2000, but still you are giving me that award. So it's a big honor for me. Thank you so much for the CSR Journal Excellence Award. Thank you so much. मैम एक लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगी. इस शाम बहुत ही ज़्यादा यूथ हमारे साथ मौजूद है. They want to do something or the other, whether it's sports or any other industry. Any message you would like to give to the young leadership, what would that be? I think if you all support for the sports people, I think we will get more international medals for the country. Maybe more medals in Olympics also. So many CSR people are there. So support sports. Thank you so much. Please give a huge round of applause, ladies and gentlemen, to this wonderful lady here with us. Thank you so much, ma'am, for your kind words. All right, ladies and gentlemen, with this now moving ahead, we present honor for the CSR Journal Sustainable Advocate with us for Sustainable Development Goals. A huge round of applause for her, please. जोरदार तालियों के साथ let's welcome inspiring each and everyone out there. Congratulations to you, dear. You look so beautiful this evening. खाली बसा ना काय चाललंय ते समजणार. Excuse me. I can't hear you. Come on, everybody. Can we have a round of applause, please? Hey. This evening with us. How does it feel to win this award tonight, and would you like to share it in few words to all our audience this evening? Namaste. Good evening, everyone. Good evening, esteemed people on the dais here. Om Ji, thank you, Amit Ji, for making us a part of this event, and to all the other esteemed guests. P.2 Ishwar Ji, thank you so much for being with us. It's such a rich privilege and honor to receive this acknowledgement on your behalf. Amit ji, जो आपने बोला बहुत अक्सर आँखों पर बहुत सुंदर बोला आपने. मैं ये कहना चाहूँगी कि पर्यावरण की सुरक्षा में जो काम करते हैं वो काफ़ी अनपॉपुलर होते हैं. लोग उनके काम को प्रगति में रुकावट समझते हैं. और मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि जिस तरह आज का माहौल है, the kind of world that we're living in, which is confronted by a triple planetary crisis of climate change, biodiversity loss and pollution, and the kind of impact that has on people everywhere, especially in developing nations like our own. It is imperative that every one of us becomes a champion for Earth and a champion for nature. हम उस देश के वासी हैं जिसमें हम अपने नदी, जंगल, पानी को पूजते हुए आए हैं. We have the legacy and the rich heritage of being inspired, motivated, and revered. Everything that belongs to the natural world, and I think it's important for us to remember that and practice that in all the choices that we make. मेरे सबसे बड़े inspirations मेरे बच्चे हैं, क्योंकि मैं जो भी करती हूँ उनकी सुरक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए और उनकी जीवन के लिए करती हूँ. And I think every one of us needs to become a steward for the planet. Thank you so much. Congratulations to you. It's a pleasure having you here with us. Thank you so much for joining us. Have a wonderful evening. Please, ladies and gentlemen, once again give a huge round of applause to this beautiful lady. Thank you so much for gracing this occasion. All right, ladies and gentlemen, with this, it's great pride that we present the CSR Journal Empower Her Champion Award 2024.
Yes, you heard me right. The award recognizes exceptional leaders in promoting women empowerment and social responsibilities. Our honoree this year is someone who has made remarkable contribution to the health as well as well-being of women in India. I would like to invite none other than a very beautiful lady joining us here and present here. Please give your hands together for Upasana Kamini on stage. A huge round of applause for her. And who has contributed so much to the society and inspiring each and every youth out there. Congratulations, Upasana. Your commitment to empowering women through health initiative is truly inspiring. Congratulations, Upasana. It's such an honor to have you here with us. A small question I would like to ask you: what inspired you to do such wonderful work, such social work? How would you like to say it and put it across? Thank you so much for this award. I'm really honored, but this award is not for me. I'm just a representative here. This award is for all the women out there that work tirelessly to make the world a better place. Gayatri, you're one of those champions, and thank you for this award. You motivate me every day to do better. Thank you. Congratulations, Upasana. I would request you to please stay back क्योंकि ये एक ही नहीं है जो आप इस शाम जीत रहे हो. There's something more that you have won. Ladies and gentlemen, as I move on, I would like to make this movement even more special by celebrating another honor won by this super amazing lady who have inspired us in multiple ways. The CSR Journal Special Commendation Award in Corporate Social Responsibility 2024, which again goes to Apollo Foundation Total Health. Upasana, congratulations, not one but two wins that you are taking back home this evening. A huge round of applause. Congratulations to you and your entire team for the wonderful work that you are doing for the society. Everybody, zordar taaliyan ho jaye. We are so happy to have such hard-working people doing such great work for India. Keep up the good work and congratulations to you once again. Congratulations, Upasana, once again. Thank you so much for joining us. Well, ladies and gentlemen, we are now honored to present the CSR Journal Leaders in Health and Community Wellbeing Award 2024 to the Walk Foundation. The national not-for-profit organization is DPM to come up on stage to receive the honor. A huge round of applause. A huge round of applause. These moments that we are celebrating this evening. Vikrant, congratulations. It's a pleasure having you here. Thank you so much for gracing this occasion with your kind presence. Before you leave, I would love to know that what message you would like to give to the common man, the role that you've been playing in your movies. What would you like to say? Very good evening, everyone.
firstly, thank you so much, CSR Journal. It's a wonderful feeling to be receiving this award from such incredible dignitaries. Thank you so much, Anji. And this is a very special feeling, you know. I actually don't know that do I deserve this award or no, because हम सिर्फ कहानियाँ बोलते हैं, फिल्में बनाते हैं, and happy to know that especially through 12th Fail काफ़ी लोग inspire हुए हैं. This is not just an award, this is actually a huge responsibility henceforth to make sure that we are responsible enough, or at least I am responsible enough to continue inspiring, entertaining at the same time. मैं क्या ही कहूँ, बस मैं श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो कविता हमने 12th फेल में कही थी, मैं यूथ को यही कहना चाहूँगा कि हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। तो ज़िंदगी के उतार चढ़ाव चलते रहेंगे, बस हार मत मानिएगा। और जैसे 12th फेल में हमने कहा था कि चीटिंग छोड़नी होगी, अगर आप चीटिंग छोड़ देंगे सर तो शायद जीवन में कुछ हासिल कर पाएंगे। थैंक यू सो मच। थैंक यू। Thank you so much for always inspiring it, whether it's real or real life. Thank you so much and congratulations once again. एक बार जोरदार तालियां हो जाए please, ladies and gentlemen, for the man who is doing so much to the society, and we should give a huge round of applause. Thank you so much and congratulations once again. Well, ladies and gentlemen, we are now excited to present the CSR Journal Social Influencer of the Year Award 2024. I am sure you have already guessed it. Well, this award eating and truly motivating us in our day-to-day life. I don't know what would we have done without you. Zordar talia, ladies and gentlemen. We all know he's such a wonderful man. Thank you. I would request you, Revan, to please stay back. हमने already बहुत सारी बातें की है, but after winning this, how's the feeling and what would you like to share? Any message you would like to give us this evening? Just one message, that school में हम history पढ़ते हैं, geography पढ़ते हैं, mathematics पढ़ते हैं, English पढ़ते हैं, क्यों ना हम health भी पढ़ें? So I strongly believe we need to introduce health as a subject in our schools. And the only way we can, people say India is the diabetes capital of the world. The only way India can become the health capital of the world is if we start teaching every single kid health in schools. That's the only message I have. Thank you so much. Thank you for adding some life to our life. Thank you so much for joining us this evening and sharing all that good work that you are doing with us digitally. A huge round of applause for Revan. This 7th edition of the CSR Journal Excellence Award. जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करेंगे प्लीज। मैं सभी उन प्रतिभागियों को जिन्होंने अपने अपने क्षेत्रों के अंदर विशिष्ट काम किया, भारत का नाम किया और समाज के वंचित गरीब व्यक्तियों की सेवा की, उनके कल्याण के बारे में विचार किया, ऐसे सभी एक्सेलेंसी अवार्ड के उन महान भावों को मैं शुभकामना देता हूं, बधाई देता हूं। मैं विशेष रूप से अमित उपाध्याय जी को धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने अपना जीवन एक पत्रकारिता के साथ किया। बीबीसी में लंबे समय तक काम किया। उसके बाद उन्होंने पत्रकारिता को एक सकारात्मक
दिशा देने के लिए CSR क्षेत्र में, समाज के अलग अलग क्षेत्रों के अंदर जो लोग उत्कृष्ट काम करते हैं, गरीब वंचित लोगों की जिंदगियों को बदलने का काम करते हैं, उन सबको एक प्लेटफॉर्म पर लाकर उनके किए गए काम को समाज को बताना, सम्मान दिलाना, ताकि समाज के और लोगों को भी या समाज के अंदर प्रतिष्ठित कंपनियों को भी प्रेरणा मिले सामाजिक सेवा की। आज हमारे बीच में इस कार्यक्रम में अपर हाउस की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिन्होंने अपने समय के अंदर भारत का गौरव बढ़ाया, सम्मान बढ़ाया और दुनिया में भारत के झंडे को ऊंचा करने का काम किया, श्रीमती PT उषा जी को मैं धन्यवाद देता हूं, जिनके नेतृत्व में ओलंपिक में और पैरा ओलंपिक के अंदर हमने देखा, पैरा ओलंपिक में किस तरीके से हमारे खिलाड़ियों ने कई गोल्ड मेडल प्राप्त किए, सिल्वर मेडल प्राप्त किए और उत्कृष्ट प्रदर्शन किया, चाहे ओलंपिक में, पैरा ओलंपिक में। लेकिन इनका लक्ष्य और है कि जब तक भारत का झंडा दुनिया में सबसे ऊपर नहीं पहुंचेगा, PT उषा जी इसी तरीके से काम करती रहेगी। हमारे लोकसभा में हमारे सांसद रविंद्र वायकर जी, हमारे मित्र राहुल शेवाले जी, हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सीनियर श्री गोपाल शेट्टी जी और यहाँ पर आए सभी प्रतिष्ठित भाई और बहनों, मैं विशेष रूप से आप सबको धन्यवाद देता हूं कि आप सब ने समाज के गरीब व्यक्तियों के आंसू पोंछने का काम किया, उनकी जिंदगियों को बेहतर करने के लिए प्रयास किया और कैसे उनकी जिंदगी अच्छी हो सकती, कुशल हो सकती है। अपनी कंपनियों में व्यक्तिगत रूप से भी जो आपने समाज से धन अर्जित किया, उसको समाज में समर्पित करने का पुण्य और कल्याण का काम किया। मैं मानता हूं कि सरकार अपनी तरफ से प्रयास करती है, राज्य की सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, सरकार ने कई नीतियां, योजनाएं बनाई हैं समाज के आर्थिक रूप से बदलाव की, सामाजिक जीवन के बदलाव की। और आज हम 75 वर्ष की इस यात्रा में देख सकते हैं कि भारत में सामाजिक आर्थिक बदलाव हुआ है। देश के अंदर नए अवसर मिले हैं, दुनिया में भारत की सामर्थ्य बढ़ी है, शक्ति बढ़ी है और आज हम सबको गर्व है कि हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत का सम्मान भी बढ़ा है, विश्वास भी बढ़ा है और दुनिया के अंदर हम महत्वपूर्ण मुद्दों पर, दुनिया की महत्वपूर्ण चुनौतियों पर, दुनिया की बहुत सारी नीतियों के का नेतृत्व कर रहे हैं, दिशा देते हैं। आज दुनिया के अंदर हो रहे बदलाव के अंदर अगर सबसे ज्यादा बदलाव की नीतियां बनाने का काम किया, एक नई दिशा देने का काम किया तो भारत ने किया, भारत के प्रधानमंत्री ने किया। और इसीलिए हमने भारत के अंदर भी समाज के उन गरीब, वंचित, अभाव में रहने वाले लोगों की, जहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से
लोगों के विकास उनके घर तक पहुंचे और बरसों तक जो समस्याएं समाज में थी, उन समाज की उन समस्याओं को, जो पूरे देश की समस्याएं थी, उन समस्याओं को समाधान के रास्ते निकाला। मुझे खुशी है कि आज देश में बदलाव की दिशा बन रही है। कई ऐसे दृष्टिकोण अपनाए जो समाज में एक नई दिशा दे रहे हैं। बरसों तक जिन समस्याओं, जिन कठिनाइयों, चुनौतियों के लिए समाज के वर्गों ने संघर्ष किया, आज उसमें बदलाव आ रहा है और समाज में बदलाव के साथ समाज को प्रेरणा देना, ये भी एक प्रयास किया गया है। और विशेष रूप से मैं उन सब लोगों को भी धन्यवाद देता हूं जिन्होंने सरकार के साथ साथ अपने निजी प्रयासों से भी समाज में बदलाव करने का काम किया। हम सामाजिक राजनीतिक जीवन में काम करते हैं। हमारे मित्र सुधीर मुंगटीवार जी आए, अभी वर्तमान में है, हमारे साथ लंबे समय तक राजनीतिक सामाजिक जीवन में काम किया। जब राजनीतिक जीवन में काम करते हैं, सामाजिक जीवन में काम करते हैं, तो लोग सवाल पूछते हैं कि आपको राजनीतिक जीवन में क्या ऊर्जा मिलती है कि आप इतने लंबे समय तक काम करते हैं। ये हर राजनीतिक व्यक्ति से, समाज के एक व्यक्ति के जीवन में सवाल रहता है। और मेरा मानना है समाज जीवन में कोई भी व्यक्ति हो, अगर उसके प्रयासों से किसी के चेहरे पर खुशी आती है, उत्साह आता है, उसको संतोष मिलता है, तो काम करने वाले को भी उतनी ऊर्जा मिलती है, उतना उत्साह मिलता है। और मुझे पता है आप सब लोगों ने भी उसी तरीके से समाज के वंचित गरीब व्यक्ति जो असहाय हैं, उनको जीवन में बदलने का प्रयास किया और आपके प्रयासों से काफी बदलाव भी आया। मैं बंबई में आया हूं तो बंबई की 2-3 स्टोरी मुझे हमेशा याद रहती है। एक बंबई के अंदर मैंने एक इंग्लिश के पेपर में आज से 10 साल पहले एक स्टोरी पढ़ी। उसमें लिखा था कि 2 कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे अपने बैग के अंदर चप्पल जूते पुराने रखकर निकलते थे और जो भी उनको दिखता था उसको चप्पल जूते पहना देते थे। मैंने वो स्टोरी सोचा, मैंने कहा ऐसा कैसे संभव हो सकता है कि तपती धूप के अंदर। साथ सर, थैंक यू सो मच। और साथ ही इस वक्त का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखते हुए दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है ये हमारा 7th एडिशन है और हर एडिशन में एक चीज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन रही है, वो है हमारी ओथ सेरेमनी। दिस इज़ अ मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू रीअफर्म आवर कमिटमेंट टू ब्रिंग रिस्पॉन्सिबल सिटीजन एंड अपहोल्ड द वैल्यू दैट कॉन्ट्रीब्यूट्स। आवर अदर स्पेशल गेस्ट जो इस वक्त हमारे साथ है ऑन द डाइस। टेस्ट। थैंक यू सर। बोल दो सबको, बता दिया। Well, ladies and gentlemen, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी टू प्लीज स्टैंड अप एज ये इस शाम का वो बहुत ही स्पेशल मोमेंट है। I would request you all to please be a part of it and I would request Shri Om Birla ji for leading us in this commitment. Sir, over to you. हम सब आज मिलकर ये शपथ लेते हैं कि जीवन में हर मोड़ पर,
हर मुकाम में हमारा इंडिया हमें हमेशा स्पष्ट था, स्पष्ट है और स्पष्ट ही रहेगा। हम शपथ लेते हैं कि वसुदेव कुटुंबकम और स्त्री देव स्त्री प्राण की संस्कृति और परंपरा के साथ देश के विकास के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। आदि से अंत तक, अंत से अनंत तक मेरा भारत महान है। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। एक बार जोरदार तालियां हो जाए। थैंक यू सो मच सर फॉर डूइंग द ऑनर। इंडिया फर्स्ट इस साल की थीम है। लेट्स गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज। शी इज हियर विद अस, an Indian actress, model and most notable Miss World 2017. But beyond the crown, it's a heart for social work and advocacy that truly shines and recognized for unwavering dedication to create positive social change. It's an honor to present the CSR Journal Celebrity Voice of Change Award to Manushree Chillar. I request everybody to keep cheering up for this wonderful, beautiful lady who is here with us this evening. Well, a very good evening to you. Pleasure having you here with us. You look so pretty. Thank you so much for joining us. Well, Manushree, would quickly like to ask you, how does it feel to be here this evening? And there are so many youth. What message you would like to share with them? I beg your pardon, what? What message you would like to share with all the youth who's here with us? Well, the first thing I'd say is that thank you so much for this honor, and it was lovely listening to our honorable dignitary. And I'd say for someone who is young and who's enthusiastic about life, looking up to people do good in life has always given me the fuel to do something. And at a very young age, I was introduced to the line that isn't it better to light one candle in the darkness than not to see at all? And I think that's something I've always followed. And fortunately, life has been kind to me that I've gotten the right platform, such as Miss World, to be able to add value in my own way wherever I go. Thank you. Thank you so much. Let's give a huge round of applause. Thank you so much. We really inspire you and all the message that you share on social media. Thank you for being such a young youth aspiration for us, and keep up the good work that you are doing for the society. Thank you so much. And congratulations once again to you. Have a good day. All right, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, we